Merhaba arkadaşlar, ben Melike Sanset kanalıyım ve bugün size Bandicam'le nasıl mikrofonsuz sesli kayıt yapabileceğinizi göstereceğim. Şu an sesli kayıt yapıyorum. Ben de yeni öğrendim. Önce buradan videoya tıklıyorsunuz, şuraya yani. Daha sonra ayarları tıklıyorsunuz. Böyle bir sese tıklıyorsunuz. Daha sonra burada Win Sound Wasabi'ye şey yapıyorsunuz veya Win8 zaten 8 yazar. Daha sonra ikinci layıktan ayarlara giriyoruz ve buradan bunu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Daha gördüğünüz üzere sesimiz kaydoluyor. Tamam diyoruz tabii ki de. Ve sesimiz kaydolmuş oluyor. Böylece sesli video açabilirsiniz. Arkadaşlar evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım anlamışsınız. Anlamadıysanız videoyu en baştan izlemenizi öneririm. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.